Ya baba. Ay, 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 ay. Donc, azul, azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Akka, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad nehḍer, ad d-ninit. Ad nelḥut ciṭuḥ diɣent. Ad nekkes lxiq. Ad nekkes ɣef wulawen. Donc, azul d aḥmayan akk i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Nḥemmel-iken akk aṭas. C'est normal. Neqqar-d, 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 neqqar-d. Ahat yiwwas ad d-tban tafat fell-aneɣ. Akken i d-tban akk leǧnas nniḍen. Ahat yiwwas ad nili d laṣel yettwaḥerzen iman-is, am nekkni am wiyaḍ, am leǧnas nniḍen. Ulamma tiḥerci ur neǧǧi ara, maca cukkteɣ d tibuhelt ay aṭas. Tiḥerci zeɛma, Leqbayel ḥercen, Leqbayel ɣran akk, Leqbayel fehmen. Leqbayel, asujet i k-iɛeǧben, ad t-id-yaburdi yid-k. Yerna qqaren akk awal sin akini, ad nexdem un débat. Uɣalen akk ssnen, sfehmen. Ur ẓriɣ ara ma d tin akkenni, ad terr tura seg ubellaɛ, netta yeṭṭamaɛ ddellaɛ. Ma tessnem-tt akk teqsiṭ-agi. Kki qqaren, nessaweḍ iman-nneɣ armi nuɣal d ulac. Yerna d nekkni s ifassen-nneɣ, s yiman-nneɣ, ad nekkni i yessawḍen iman-nneɣ akka. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ẓriɣ acu, est-ce que nesɛa lfayda, neɣ est-ce que d aɛraq i ɣ-ɛerqent, neɣ d tagi nettarra iman-nneɣ neḥrec, neḥrec nessen, neqqar kan, anɛam a sidi ccix-iw, kkat aqerru-k di lqaɛa, qqar kan anɛam a sidi ccix-ik. Wellah, ay atmaten, ar ittuɣaḍ lḥal. Ar ittuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ taqcict tugi ad tezweǧ d yiwen, iruḥ iwet-itt s l'essence, yesserɣ-itt. Ur ẓriɣ ara nekkini amek tura taqcict-agi, kini cfiɣ-d si zik. Quand même, d imawlan i yettezwaǧen yes-sen. D imawlan quand même, tesɛa imawlan tmeṭṭut-agi. Tesɛa axxam i d-teffeɣ. Tesɛa ugad i tt-iṛebban. Ih, tura truḥeḍ ar ɣur-sen. Ma yella ugin, nettat ad s-testeqsi. Han a yelli xḍeb-ikem-id flan. Mbeɛd, c'est normal, han ixḍeb-ikem-id flan. Nettat ad s-tini, xaṭi, ur yeɛǧib ara, neɣ mazal ur zwaǧeɣ ara, neɣ je vais réfléchir. D'ailleurs, qqaren-ak toujours, ma akken ad ruḥ ad txeḍbeḍ taqcict, truḥeḍ ar imawlan-is, ad k-inin aha tura wen-d-nerr la réponse. Netta argaz-agi iwten taqcict-agi s l'essence, yenna-yas ma tzewǧeḍ yid-i, tenna-yas ur zwaǧeɣ ara yid-k. Iruḥ yewwi-d abidun n l'essence, neɣ amek yexdem, ismar-as, attan entre la vie et la mort, attan di sbiṭar. Tura, wet-as ad tesker tura. Est-ce que nesɛa-tt lɛadda-agi, la culture-agi nesɛa-tt, nekkni? Kini ẓriɣ d aɛraben kan, neɣ d inselmen kan, i yettruḥun ar teqcict-nni, ttawin-tt, zwaǧen-tt, bla ma ɛeddan-d ɣef imawlan-is. Xeddmen-tt akka iwehraniyen, xeddmen-tt, c'est elle qui décide. Llant tiyaḍ imawlan-is ur n-tettwaliḍ ara akk. D iɛerbuben akka i xeddmen. Mi nekkni xaṭi. Ur nesɛi ara lɛadat-nsen. Donc, ma ssawḍen wwin-aɣ-d lɛadat am tigi, ttaɛḍ ad d-tmagreḍ taqcict tura, parce que, ay aqbayli, ay iččemɣaren n ddeɛwessu. Mačči imi d-teḍra i yelli-s n yiwen n Makuda, dɣa tǧeɛleḍ ur d-tḍerru ara i yelli-k. Ad d-teḍru i yelli-k. Ad d-teḍru i yelli-s n mmi-k. Ad d-teḍru i yelli-s n weltma-k, i yelli-s n yelli-k. Ha tasusmi-agi ara tessusem di ccɣel-agi, teẓram d tineslemt i d-yewwin annect-a, yerna mazal tugim ad tqerɛem les haut-parleurs-nni ur ken-nesgan ara deg yiḍ deg wass. Lehdur-nni i tsellem ur mɛinen ara, i ken-yettarran ar daxel tesraft. Ǧeɛleɣ ilaq ad takim tura. Ad nuɣal, ad nruḥ anda nniḍen diɣent, puisqu'il s'agit toujours d tmurt taqbaylit kan i ttmeslayeɣ, ttmeslayeɣ ara ɣef tmura nniḍen. Wallah, nniɣ-d, parce que teḍra-yi, send iḍelli waqila, nniɣ-d ad ḥkuɣ i medden bac ad ẓren. Parce que les femmes-nneɣ akka, c'est des ignorantes, illa man raḥim Allah. Bɣan rruqya, nekk bɣan. Ad k-d-iqqar wagi, Ccix Lyamin, ara k-d-iqqar kunemti a tilawin c'est des ignorantes. Tesɛa lḥeqq parce que tsehlem i ukellex. Yerwa-kent. Nitni, mačči amek yenna-d Rebbi. Bon. Qqimeɣ, sliɣ tawwurt ṭaq, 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 ruḥeɣ ldiɣ, ufiɣ un couple. Salam aleykum, salam, anɛam. Tenna-yi-d rruqya, ccix. Nniɣ-as a gma, rruqya tesɛa ccuruṭ. Rebbi i d-yenna ccuruṭ-agi, mačči d nekkini. C'est la législation musulmane. D Rebbi i ixedmen ccuruṭ-agi. Nniɣ-as, tameṭṭut-ik attan dénudée, s lmakiyaj, ur ẓriɣ ara ma texdem rriḥa neɣ xaṭi. Nniɣ-as, les choses-agi, iǧuz ara, bac ad d-tas tameṭṭut akka. Wagi, nniɣ-as, wagi gar-as d Rebbi. Ah, gar-as d Rebbi. Nul n'a le droit d-ini akka, akka, akka. Imi ad d-tas rraqi, Rebbi, yeɛni, il a exigé des conditions pour que le raqi authentique et véridique puisse consulter. Ad s-iniɣ kan i ugawa. Ay agawa, i leɛnaya-k, ini-aɣ-id, est-ce que rruqya-agi tella di Leqran? Est-ce qu'il existe? Axi Leqran-agi teqqarem d Rebbi i t-id-yefkan. Est-ce que rruqya-agi yenna-tt-id Rebbi di Leqran-agi-nsen? Neɣ d nutni kan i tt-id-yesnulfan bac ad ttkellixen tilawin-agi i yeqqar c'est des ignorantes. D ṣṣeḥ, c'est des ignorantes. Parce que ttazzalent-ten ar ɣur-wen. Ha? Ta ad s-txedmeḍ la douche. Ta ad s-txelqeḍ agrud. Ta ad s-taruḍ ddaw tɛebbuḍt-is taṣuret. Ta ad s-tekkseḍ aserwal, ad s-tezziḍ lmelḥ i utertur-is. Kul yiwet d acu, tufamt d tixbizin. Ha? Yecbeḥ wannect-agi. Yelha wayagi txeddem akkagi. Wagi d aqbayli. Yeqqar, mačči sliɣ i wid yekkaten i tewwurt, neɣ i wid yesṭebṭuben i tewwurt. D tawwurt-nni umi yesla tesṭebṭub-d. Ula d taqbaylit ur yessin ad ihder. Dayen tečča tneslemt Tečča-t tneslemt. Tečča-t taɛerbubt. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Mi kem-id-tusiḍ akked-s, akka normalement xeddmen tilawin, walakin nettat, elle n'est pas, yeɛni, qqaren, elle n'est pas cerɛiyya, akka, parce que d Rebbi, il a exigé ces conditions-là. Netta, il a été, yeɛni, Eh oui. Ruḥ tura ay atmaten. Gas d l'opération ara texdem i uɛebbuḍ-is ar ṭṭbib. Ha? Bac ad s-d-kksen aqcic deg uɛebbuḍ-is, par exemple, axi xeddmen akk les opérations-nni. Amek ara truḥ ar ṭṭbib-nni? Ur ẓriɣ ara amek ara truḥ mi tewweḍ ar sbiṭar. Ad tekkes leqcic, ad s-d-fken ayen aṭebṭub kan akka, aṭabli, ad tels, bac ad teppiṛin neɣ bac ad walin kullec, ad walin akk ayen at i umbeɛd. Ṭṭbib-agi a wen-iqqar xaṭi. Ṭṭbib-agi ur yezmir ad yeṭṭef iman-is. Déjà iwala lmakiyaj, yeffeɣ-it leɛqel. S-iqqar truḥ-d s lmakiyaj. Truḥ dénudée. Din ikcem-it cciṭan-nni-ines, lweswas-nni. Ay, atan telsa-d lḥiǧab. Meḥsub ur tesferfudeḍ ara. Attan ur d-texdim ara lmakiyaj. Meḥsub ur s-teqqareḍ ara kkes ad kem-in-waliɣ. Ḥareq ddin n Rebbi-inek. Ay ar zerriɛa. Aucun argument valable akk. Yerra iman-is d ccix. Acu kan isem-is tura winna rrxis-agi? Ccix Lyamin i s-qqaren. Je vais pas désobéir Dieu. Il va pas désobéir Dieu. C'est comme si lui, il parle avec Dieu. Il parle avec Dieu, il va pas désobéir Dieu. Ah, ya ddin n Rebbi, anda d-neggra? A tamurt taqbaylit iruḥen. A taqbaylit iruḥen. Teẓriḍ kemmini. Rayḥen. ننتقل بكم. Ẓriɣ ara. Afus n Rebbi mačči d afus-iw nekki. Eh oui, acu ara xedmeɣ? Donc, ad tettwalim ay atmaten. Lɣaci ad ttavansin ar zdat, nekkni nettavansi ar deffir. Avancer en arrière. Nekkni d Iqbayliyen tura. Ma ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tmagreḍ yiwen am wagi. Aha, wet-as ad tekker, ah. Tamurt texla. Uɣalen akk d ṭṭebbat, tlawin. Uɣalen akk d ṭṭebbat. Sans aucun niveau d'instruction. Ṭṭebbat-nni iɣran ur sɛin ara pouvoir ad d-awin medden akka i d-ttawin wigi. Anda tewweḍ tiɣyulit. Eh oui. Nekkini jamais sliɣ i yiwen yettruḥu ixeddem-d rruqya yeḥla. Toujours qqim akken. Jamais sliɣ sseḥlan i yiwen. Ay ma tesseḥluyeḍ s rruqya a winnat. Ay ṣafi ma yegzem-as aqejjar wabeɛḍ ilaq ad s-terreḍ. Mačči ar ṭṭbib ara nruḥ ar ɣur-k. Puisque d Lqur'an. Lqur'an d Ṛebbi i t-id-yefkan, ṣafi tzemrem i kullec. Yiwen ad s-gezmen aqerruy-is, aha ddmeḍ ad t-tleṣqeḍ s Lqur'an, s rruqya, ad yuɣal ad ileḥḥu normal. Ha? Neɣ d win ad wadda tmeṭṭut kan, i wen-yenna Ṛebbi, xedmet-as rruqya. Ay as-igzem uqerruy-is. Yaxi d Lqur'an, d Ṛebbi i t-id-ifkan. Ad teqqarem rruqya-agi, d Ṛebbi i k-d-ittaken les ordres. Imi d Ṛebbi, ṣafi, tzemreḍ ad txedmeḍ akk lecɣal-agi. Ad d-tekkseḍ imesmaren i wabɛaḍ deg uɛebbuḍ, ad as-d-tekkseḍ izerman, ad as-d-tekkseḍ aẓar, nekkini. Zeɛma akken i k-yeɛǧeb ad txedmeḍ, ad d-naf yiwen, tura wwet-it wabɛaḍ s lmus. Puisque d Ṛebbi i k-d-ifkan l'ordre, d Ṛebbi i d-ifkan Leqran, d Ṛebbi i d-ifkan rruqya. Ad tserseḍ afus-ik, ad d-teɣreḍ taṣurt neɣ amek i txeddmem, ad yeḥlu. Imir, imir, fiḥel ma iruḥ ar ṭṭbib ad t-id-xiḍen. Ah, ya ddin n Ṛebbi. C'est incroyable. Aṭas i tettimajinim, ah. Mais maɛlic. Yiwwas ad d-yaweḍ wass-nwen, ad txellṣem. Akka terram d akabili. Tessawḍem armi tiḥdayin msakit. Ha? Armi taqcict am tagi, d tacixet lettres françaises, tesɣar, ssawḍen armi as-meknen licence ad tt-sserɣen, parce que tugi-t i zzwaǧ. Alors que zeɛma, zeɛma, ur ẓriɣ ara amek akka, amek ad truḥeḍ ɣer tmeṭṭut deg ubrid, ad s-tiniḍ ad tzewǧeḍ yid-i, neɣ ad tt-id-tewteḍ s licence. A winna tesɛa imawlan, a wen-qqareɣ. Acu, qu'est-ce qui se passe dans nos villages? Acu akka iḍerrun akka? I winna tagi akk tura, i Tubiret, bɣan ad xedmen une conférence ɣef l'écriture berbère, ugin-asen. Ur ẓriɣ anda akken i d takit, un petit salon de rien du tout, kan akka d amecṭuḥ, ugin-asen. Ayɣer? Le gendarme يدرح فيه. Ha, d iǧadarmiyen ad ttkeyyifen. Ha, d iǧadarmiyen ad ttkeyyifen la drogue. Le gendarme يدرح فيه. يقولوا شامة تكمل زطلة. Ha. والشعب يدور الحل. Ha, d iǧadarmiyen ad kkaten ẓeṭla. Le gendarme يدرح فيه. يقولوا شامة تكمل زطلة. يكبوا الشعب يدور الحل. Ha. Ha, d iǧadarmiyen, ah. Ha, kkaten ẓeṭla, ah. Ha, d warrac-nwen msakit, ah, le bus scolaire, ah. D arrac i yewwin le bus ar lakul. Mačči d le bus i yewwin arrac ar lakul. Ha-ten-ad. Aruḥ ad tceyyɛeḍ mmi-k tura Ḥmed Aberkan ad iɣer, ah. Aruḥ, ah. Ha? Arrac wwin le bus ar lakul. Tagi twalam-tt akk la vidéo-yagi. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. Yewwi-d azrem i teqcict tamecṭuḥt. ويقول: من أين أتى العلاج بالأحمر؟ Bac ad tezweǧ ata. فنحن نرجع للقرآن. القرآن الكريم قال: بسم الله الرحمن الرحيم، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أي هذه البنت هي مسحورة والسحر مرشوش ومشروب. تمام؟ السحر مشروب. فإن شاء الله الآن ستستفرغ السحر بإذن الله تعالى، وسنعالج ونستأصل السحر بوجود الأفعى. تمام؟ هكذا الأفعى معها، وإن شاء الله نستأصل السحر. طبعا هي هذه البنت لديها سحر الربط، أي كل ما يتقدم لها عريس ويصل الباب أو يأتي إلى البيت يذهب العريس بحال سبيله. تمام؟ فالآن نستأصل السحر بوجود الأفعى إن شاء الله. بوجود الأفعى إن شاء الله، إن شاء الله. ولدينا Dayen, iqerḥ-iyi uqerruy. Taqcict-agi tura, kul ma ad d-ruḥen inexḍaben, tettagi-ten. Iba ssḥur-agi, mais le premier ad d-isṭebṭben ad teqbel. Ba, ba, ba. C'est incroyable, hein. C'est incroyable, anda tettprofiti. Incroyable, hein. Wigi izewǧen irkelli, ziɣ s rruqya i zewǧen, s ssḥur akk i zewǧen. Ba, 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 ba. C'est vraiment dur, hein, d'avaler ça, hein. Kini ssneɣ yiwet lḥaǧa. Lukan ad teɛnu ddewla-agi, ad sen-tefk akk lxedma i les jeunes, ad sen-tefk akk ixxamen, ad zewǧen akk, ad sɛun akk tameṭṭut. Imi ulac, amek ara iqabel, déjà iman-is ur yezmir ara ad iqabel tameṭṭut diɣen, ad d-yernu ahdum i uqerruy-is. Maɛlic. Mais faqu. Ẓran anda tetteddum, ẓran anda tebɣam ad terrem la Kabylie. Tebɣam ad terrem d lbordel. Ah, lxedma ulac. Idrimen ulac. Lmizirya. Ah, wwḍent teḥdayin neɣ ad znuzunt tikaciyin i tudrin bac ad ɛicent. Wwḍent teḥdayin neɣ rfed ɛebbi u rkeb. À cause la pauvreté, à cause terram tamurt taqbaylit à genoux. Nekk ad wen-qqareɣ, il est temps ad d-nekker. Il est temps, wigi ad tteddun ar iqerray-nwen, ad tteddun ar iqerray-nwen, il est temps ad d-nekker. Ulac wi ɣ-iḥemmlen nekni, ur ɣ-ttḥuddun ara. Azekka 14 ministres français ara iruḥen ar ɣur-sen. Ad mtafaqen, ad d-awin lgaz, ad d-awin trisiti, ad d-awin Sonatrach. Ma kenwi ččet asebbaḍ, ttferriǧet din iǧadarmiyen ma ad terfadent tilawin-nwen. Voilà, d ayagi ara d-iniɣ, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Iččur wul.